Columbia Pictures. Кӑтартма манса кайнӑ. Люда тата Сергей курма сӗнеҫҫӗ. Рольсенче Красный Тауни-младший, Павлестер Сталлоне, Жан-Клод Диман тата хӗрачасем. Ку истори Шупашкартан 70 километрти Вӑрнар поселокӗ ҫумӗнчи тӗлӗнмелле илемлӗ те асамлӑ кӳлӗ ҫумӗнче пулса иртнӗ. Пурӑннӑ тет ҫак тӑрӑхсенче илемлӗ те ӑслӑ-тӑнлӑ хӗрача Людмила. Вӑл кӳлӗ хӗррипе уҫӑлса ҫӳреме юратнӑ тата шыва пысӑк кӑна чулсене пеме юратнӑ. Ҫакӑнтан инҫех те мар тӗлӗнмелле ырӑ та маттур каччӑ Сергей пурӑннӑ. Вӑл питӗ ҫут ҫанталӑка юратнӑ. Ну, сӑрапа кӑлпассине юратнӑ пекех ӗнтӗ. Кирек мӗнле юмахра та ырӑ та пур, усал та пур. Кунта вара аборигенсем майрисемпе пурӑннӑ. His name was Cain. He had a horse along the countryside. I saw him ride. He had a gun. Oh, I knew him well. And when he shot, oh, that man, he left his brother dead. Ride, you get your man. Ӑна, тен, шыв шуйттанӗсем шыва сӗтӗрсе кайнӑ. Ҫук вӗт-ха, тӑнсай! Акӑ, ура йӗрӗсем вӑрманалла каяҫҫӗ. Now when I was a little boy, at the age of I had something in my pocket. Keeps a lot of folks alive. I'm a man. I'm 21. You know, baby, we can have a lot of fun. I'm a man. Ah! Hey. I can make love to you, baby, in an hour's time. I'm a man. I still am. Hey. Эс куна мана валли илсе килтӗн-и? Аха, вӑл сана кирлӗ пулӗ терӗм те, халь сан мана качча илес пулать. Сергей чупассипе яланах маттур пулнӑ, анчах енчен те ҫак видеона эсир вӗсен туйӗнче куратӑр пулсан, вӑл инҫех тарайман ҫав. Вара пурӑннӑ тет вӗсем нумай та, телейлӗ те, юратура, тӑнӑҫлӑхра тата пуянлӑхра. Ножик, ножик пурчында. Ти ман ҫине пӑхса ил. Ага. Кричим. Глаза. Куда? Следующий. Давай так. Давай, давай, действительно. Попробуем? Давайте в замедленном режиме. Готовы? Начали. Чишка замешляйся, карма. Давай! Сейчас, погодите, погодите. Ой, кунай спалавалisi килтӗне. Давай. Ага, санжа кирил булсеза санжа шампри блин.